Gbɔgblɔm ta míayi ɖe wɔna dzi. Le kɔsiɖa ƒe gɔmedzedze ma, míelé ŋku ɖe Daniel ƒe agbalẽ ta evelia ŋu eye míekpɔ edrɔ̃ yi ke fia Nebukadnezar eku kpɔ legba aɖe yi ke wòkpɔ legba ma. Babilon, Medo kple Persia fiaɖuƒewo, Greece, Rome kple fiaɖuƒe mama la. Eye míenya be blemanyadzɔdzɔwo gblɔ ɖaseɖiɖi alo nyagblɔɖi yi Biblia gblɔ la dzi, yi ke míegblɔ do me be Biblia míate ŋu aka ɖe edzi. Biblia la míate ŋu aka ɖe edzi elabe nyagblɔɖiawo va me le eme vam. Egbe míalé ŋku ɖe Daniel ƒe agbalẽ ta etɔ̃ ŋu yi ke gbedeasi le eme yi ke ado ŋusẽ ame yiwo xɔ Mawu dzi se ɣeyiɣi didi aɖe, ado ŋusẽ ame yeyewo be woate ŋu atsi tre na Kristo abe woƒe Ɖela kple Aƒetɔ ene, ame yiwo xɔ nyɔnyrɔ eye wofɔ ɖe tsitretsitsi me. Dzideƒo nya na mi, leke migblɔ? Eya ta midze mía gbɔ aɖo ŋku dzi na mía ame yiwo le xɔse la me ɣeyiɣi didi be Mawua enyo, enye ŋusẽtɔ, eye mía ade dzi ƒo na ame yiwo xɔ nyateƒe la zi gbãtɔ be woase gɔme bena xɔse la woado dzo ɖe te gake woaɖu dzi. Medzro ema akpe wò be míage ɖe Daniel ƒe agbalẽ ta etɔ̃ me, míage ɖe kpukpui wuienelia be nàtsɔ wò Biblia eye nàxlẽ kpukpuia katã. Ne èyi aƒe me nàxlẽ Daniel ƒe agbalẽ ta etɔ̃ katã. Ɣeyiɣi ma na anyi be míate ŋu axlẽ o. Medi be xlẽe yi aƒe me ne nàxlẽ kpukpuia katã, axlẽ tawo katã be nàse enyawo gɔme. Míalé ŋku ɖe gbewo katã be miadze klo asubɔ legba yi ke mewɔ la. Gake ne mewɔe o la, woagbɔ tu na woagbɔ tu dzokpo la ɖe edzi zi gbɔ zi adre. Kpukpui blaevelia. Ke ede se be ŋutsu kako aɖewo woabla Shadrak, Meshak kple Abednego eye woatsɔ wo aƒu gbe ɖe dzota la me. Ke ŋutsu yawo wobla wo kple woƒe awuwo, awudziwo, eye wotsɔ wo ƒu dzo ɖe dzota la me. Eya ta ɖe efia ƒe gbedede be woawɔe kaba ta, edzo ƒe aɖewo wu ame yawo tsɔ Shadrak, Mesak kple Abednego ƒu du ɖe ƒu ɖe dzota la me. Eye ŋutsu etɔ̃ yawo, Mesak, Shadrak kple Abednegoa, wotsɔ ƒu ɖe dzoa me, wotsi tre. Kpe ɖe dzota la ya me oa? Ke wogblɔ be, Ɛ̃, ame etɔ̃e efia. Eye fia gblɔ bena, Kpɔ ɖa, mekpɔ ame enelia, ame ene, ŋutsu ene, wole zɔzɔm le dzota la me, eye dzo la mekpɔ ŋusẽ ɖe wo dzi o, mede abi wo ŋu o. Nu ka migblɔ? Eye ame enelia ɖi Mawu ƒe Vi. Kpukpui wuienyelia. Gake ne Mawu meɖe mí o hã, fia nye bena masubɔ wò Mawu o, alo legba yi ke nèli ɖi o, masubɔe o. Daniel ta eve, Efia Nebukadnezar eku drɔ̃e eye wòɖe fu nɛ, mete se gɔme o. Eyɔ be woakpe ɖe eŋuti. Eye yi ke woɖee fia, edze klo subɔ Mawu. Gake yi ke míeɖo ta etɔ̃lia, Daniel ƒe agbalẽ ta etɔ̃lia, naɖe trɔ. Efia yi ke subɔ Mawu, Dziƒoʋĩ Mawua, eva ɖo esika legba da ɖi yi ke nye tsitretsi ɖe Mawu ŋuti. Nu yi ke Mawu ɖe fia, Nebukadnezar trɔe gbo. Edze aglã ɖe Mawu. Nu yi wòkpɔ tso ŋutega ma, Nebukadnezar be yeagbɔ atrɔe. Nebukadnezar tsi tre ɖe Mawu ƒe ŋusẽ ŋuti. Eye ne èlé ŋku ɖe eŋu kpɔ kpukpuia, akpɔ ɖeɖefia yi ke wòkpɔa, wokɔ kpe vovovowo kɔ wɔe. Sika nyuitɔ nye ta, klosalo nye akɔta. Gake Fia Nebukadnezar etrɔ legba katã zu sika. Ele gbɔgblɔm bena efiaɖuƒe bu aɖeke magava ɖe ye teƒe o. Babilon koe aɖu fia tso mavɔ me yi mavɔ me. Esia menye trɔ̃subɔsubɔ ko enye aglãdzedze ɖe nyaɖeɖefia ŋu. Efia be Fia Nebukadnezar dzi be yeagbɔ aŋlɔ nu yi ke Mawu ɖe fia. Edze agbagba be yeazi nu yi ke eya xɔse, menye be ekpe ame aɖeke o, menye be eɖoe o, ke boŋ eɖe gbe eye wòɖe gbe ame yiwo katã wòte ƒo ƒu xexea katã me hadzidziwo. Eɖoe da ɖi eye eƒe sededea eɖi be ne miese gbeawoa, ne miese hadzigbeawoa, midze klo mia asubɔ legba ya. Ne mesubɔ o, miatsɔ aƒu ɖe dzotra me. Nya aɖeke meli ame aɖeke agblɔ, kukuɖeɖe aɖeke meli o. Ne medze klo oa, woatsɔ wò ade dzota la me. Ne mèɖo to o la, ke woatsrɔ̃ wò. Ne mèvɔvɔ ɖokuiwò o la, ke àkpe fu. Eye edze nu yi ke nye mavomavonana, elabe Fia Nebukadnezar eɖoe be la, woawɔe be mate ŋu agbe toɖoɖo o. Ameawo sugbɔ. Enye nu yi ke le dugbadza. Ame sia ame le wɔm. Ame sia ame le ʋaʋãm. Ame sia ame le ta dem to. Ame sia ame le. Menye nu yi ke enye me o, enu yi ke edze. Eye Hebrivi etɔ̃ ya, amewo agblɔ be, Ee, nu kae adzɔ ɖe dzi ne nye mewɔe o? Nu ka amewo agblɔ? Nyateƒee nye bena, nɔvinyewo, ele bɔbɔe be nàtsi tre na Mawu le bebeme. Magagblɔe ake be ele bɔbɔe be nàtsi tre na Mawu le bebeme. Ele bɔbɔe be nàtsi tre na Mawu le vɔvɔ̃ me, ne naneke meli yi ke ado ŋɔdzi na wò. Gake nu ka nàwɔ nenye be nètsi tre na Mawu abu nane? Nu ka nàwɔ ne toɖoɖo na Mawu akplɔ wò be ame aɖe atso wò ƒomea gbɔ, xɔlɔ̃wo gbɔ? Nu ka nàwɔ nenye be xɔse na be èzu ame gblɔewo? Le kpukpuia mea, ehadzidzia ɖi eye woku kpẽ, dze kpẽwo eye haɖigbewo eye kasaŋkuwo kple tɔewo woɖi. Eye ame sia ame nya be nu yiwo katã le hiã teteɖeanyi le dzidzim ɖe edzi, mɔkpɔkpɔwo yi dzi ɖe edzi. Edze ɖe sia ɖe fia be ɣeyiɣia trɔ abe ale yi ke tsiaƒu natsa ene eye Nu amewo le kɔ dem, dukɔwo le ta dem agbɔ, wodze klo eye wole trɔya subɔ. Gake le ʋiʋlia me, ame 3 aɖewo tsi tre. Ŋutsu etɔ̃ ya womedze klo, womeʋã o. Miakpɔ o, ame etɔ̃ ya wotsi tre ɖe egbe ɖe sia ɖe ŋuti, wotsi tre ɖe dekɔnu ŋuti, wotsi tre ɖe beble ŋuti, wotsi tre ɖe sedede ŋuti be yewoma adze klo asubɔ o. Xɔlɔ̃nyewo, nyateƒe ƒe xɔsea, xɔse nyateƒetɔa mekpɔna teƒe yi ke yeakpɔ dedie le o. Nyateƒea ma anɔ anyi be fi yi ke yeakpɔ gbɔɖeme le. Menɔ anyi ɖe fi yi ke amewo ade megbe nɛ le o. Ame sia ame dze klo ta yi hã atsi klo. Nyateƒe xɔse atsi tre togbɔ dziƒowo mu dze anyi. Nyateƒe xɔse atsi tre nye be mele bɔbɔe gɔ̃ hã o. Atsi tre fi yi ke medze be ame gbogbowo adze yome o. Nenye be ahe kuxi vɛ hã, nyateƒe ya atsi tre. Nyateƒe xɔse atsi tre le kuxiwo katã me. Eya ta yi ke wodzi ha eye ɖoɖoe zia, Shadrach, Meshach kple Abednego wometsi tre ko o, wotsi tre le gbɔgbɔ me. Eya nye gbedeasia be dzobibi yi ke le Babilɔna menye nu yi ke edzɔ o, enye nu yi ke le dzɔdzɔm le míaƒe ŋkekewo me egbea. Xɔse le asiwò. Gake ʋiʋli be nàdze amewo katã ne xɔ de ma eli. Xɔse le asiwò. Tomaɖomaɖo ƒe hadzidziwo le ɖiɖim. Xɔse le asiwò. Wole wò yɔm be wò hã gli le wò xɔse dzi eli. Edzo kpoya eli egbe. Edzo kpoya le wò ƒomea me, ele wò dɔwɔƒe. Edzo kpoya le wò kadodowo me. Ele wò tsatsiawɔwɔ me. Edzokpo ya ele teƒe vovovowo be ne kpẽ la ɖia, biabia nye be ne wòɖia, afi ka nàtsi tre ɖo? Go ka me nànɔ? Ɖe nàtsi tre na wò xɔse nenye be wò xɔse ge ɖe kuxi mea? Àte ŋu anɔ enua? Egbe, nɔvinyewo, medze magblɔe na wò be ne wò xɔse sẽ ato dodokpɔ me. Ne wò xɔse le te sesẽa nye nyateƒetɔa, woadoe kpɔ. Ne wodo wò xɔse kpɔa, ke ɖaseɖiɖi asu asiwò. Eye ne ɖaseɖiɖi le wò xɔse sia, àyi dzi aka ɖe Mawu dzi. It is the faith Xɔsea that rises yae tsina tre atsi tre wu dzokpo la. Xɔsee rises above the fear. yae tsia tre wu dzokpo la. Xɔse That comes to know and comes to understand that yae na be míase gɔme fi yi ke nàtsi tre ɖo. will stand Ne ètsi tre na Mawua, Mawu atsi tre kple wò. Magagblɔe ake. Xɔse yi ke enyana bena ne metsi tre na Mawua, Mawu atsi tre kplem. Stand with you. So I have three points. Eya ta afɔɖeɖe etɔ̃ aɖe li yi ke mama kple mi egbea. Write these down on your Ŋlɔ wo da ɖi, write these down on ŋlɔe ɖe wò agbalẽviwo dzi, ŋlɔe ɖe wò mɔƒonuwo dzi. Egbã, that is true. Xɔse yi ke nye nyateƒe tɔa, woadoe kpɔ. Magagblɔe ake. Xɔse yi ke nye nyateƒe ƒe xɔsea, woadoe kpɔ. You will notice that when you Anya bena ne xlẽ Daniel ƒe agbalẽ ta etɔ̃, medze gɔme kple Shadrach, Meshach kple Abednego o. It begins with a Edze gɔme kple ɖoɖo aɖe be woasubɔ. Nebuchadnezzar constructs the image of gold in the Nebukadnezar ewɔ sikalegba le Dura nyigba dzi eye naneke meɣla o. Enye teƒe yi ke ame sia ame le le gaglãgbe. Ame sia ame akpɔ eyi ke woado kpɔ le gbagbagbe be ame sia ame akpɔ xɔse yi ke nyateƒetɔa woadoe kpɔ le bebeme. Xɔse yi ke woenye nyateƒea woadoe kpɔ le gaglãgbe be amewo katã nakpɔ. Nu ka nègblɔ? The Aramaic text emphasizes repetition. Kpukpuia eɖo kpe dzi eyɔ ameawo gbegbɔgblɔwo eye mía ase gbagbãgbe ƒe nya yawo zi gbɔ zi ene. Menye ŋutinyagbɔgblɔ eye fia be te ɖe ame dzi ɖe va. Efia la dzi be xexeame ƒoƒu katã nate ŋu asubɔ Mawu yi ke ya yedi. Efia la agba dzem be ame aɖeke mate ŋu axɔe se atra ɖa le Mawu gbɔ o. Edze agba be ame sia ame nade kɔto nasubɔ eya be ne mesubɔ o la, ana be nàbu wò agbe. Blema nyadzɔdzɔa enye subɔsubɔ ƒe dɔ yi ke woɣla ɖe subɔsubɔ me. Enye dunyahehe. Fia Nebukadnezar enye fia, enye dziɖula gã. Eya ta ame sia ame yi ke abu fia la, ele be nebu eƒe Mawu. Ta ame sia ame yi ke egbe be yemasubɔ fia ƒe Mawu oa, etsi tre ɖe efia ƒe fiaɖuƒe ŋuti. Ɖe susu ya ta tohehe la asẽ ale gbegbe. Xɔlɔ̃nyewo, Shadraka, Meshaka, Abednegoa, woƒe ame etɔ̃ ya, Hebrivi etɔ̃ yawoa, ɖekakpuia, woƒe xɔsea mele woƒe susu me o. Woƒe xɔse le woƒe dzi me hã. Woƒe xɔse menye nuxɔxɔdeme ko o be Mawu ɖe li o. Woƒe xɔse bena Mawu nyateƒetɔ ɖeka koe li. Hebrivi etɔ̃ ya, womexɔe se be Mawu li o. Woxɔe se bena ele be woanɔ agbe aɖe Mawu ɖeka ƒe subɔsubɔ afia. Biblia eɖo ŋku dzi le Yakobo ƒe agbalẽ ta eve be gbɔgbɔ vɔ̃wo hã woxɔe se be Mawu li. Gbɔgbɔ vɔ̃wo hã woxɔe se be Mawu li. Gake gbɔgbɔ vɔ̃ yawo meɖoa to Mawu o. Xɔse yi ke nyateƒea atso tso xɔse eye wòaɖe ɖokui fia to toɖoɖo me. Xɔse yi ke nyateƒea woadoe kpɔ be wòate ŋu aɖe ɖokui afia. Xɔse ƒe dodokpɔ na Shadrach, na Meshach kple Abednegoa, eme kɔ elabe emetsonuwo li be ne womeɖo to oa, woatsrɔ̃ wo, woafia wo, woabɔbɔ wo ɖokui loo alo woakpe fu be woawɔ ɖe Mawu. ƒe ɖoɖo dzi alo woatsɔ wo aƒu gbe ɖe dzota la me. I want to suggest Medzi be magblɔe na wò bena for consideration be nàlé ŋku ɖe nu ya ŋuti this morning. Ŋdi ya. A faith that is Xɔse yi ke nye nyateƒetɔa is not revealed in meɖea fia le ŋutifafa me o, le gbɔɖe me o. Xɔse nyateƒetɔa eɖea fia le ʋiʋli me. A faith that is true. Xɔse yi ke nye nyateƒetɔa womeɖi fiana nenye be nuwo katã le dzui na o. Eɖena fia la nenye be ʋiʋli ge ɖe wò agbe me. Xɔse yi ke nye nyateƒetɔa melia ke gogo le bebem o. Ekpɔa ŋusẽ nenye be wodoe kpɔ le edzo la me. Aɖe wò xɔse ayi ɖe dzo la me menye be woakɔ de dzo la me o. What is the test, my friends, Lé ŋku ɖe kpukpuia ŋuti that you will face and be akpɔ dodokpɔwo miame yiwo xɔ Yesu Kristo abe mia ɖela kple aƒetɔa public stand woa will face? ato dodokpɔwo me. For those of you who have been in the way, Ame yiwo le xɔse la mea mieto dodokpɔ geɖewo me eye gbe nye ŋkuɖodzi na wo kple dzideƒo na wo bena na dodokpɔa lekeleke wòle hã na ayi dzi. meant to destroy you. Menye be dodokpɔ ya negblẽ wò ke boŋ dodokpɔa be wòa aɖe wò xɔse afia ame yi tutu nenye. Test that places your faith Dodokpɔ ya is not meant akɔ wò xɔse da ɖe anyi ava. will come. Ava. Do not panic. Mègavɔ̃ o. Wò xɔse woadoe kpɔ. When you're facing the Wò xɔse woadoe kpɔ. when you're facing the consequence of doing what is Ne wò xɔse va kple nu yi ke adogo tso nu yi ke le dzɔdzɔe wɔwɔ mea, mègavɔ̃ o. Wò xɔse la ɖewo le dom kpɔ. moments in life Ne ɣeyiɣiwo va eye wobla wò, not bow. mègade ta to na alakpa o. Tsitre ɖe wò xɔse elabe wò xɔse la wole dom kpɔ. Xɔse yi ke nyateƒea ele be woadoe kpɔ le gaglãgbe. True must Xɔse yi ke nyateƒetɔa ele be woadoe kpɔ le tete ɖe anyi me. Nyateƒe xɔsea ele be woadoe kpɔ nenye be kuxi aɖe li yi ke ava le wò nyateƒe toto me. Xɔse yi ke wodoe kpɔa in your conduct. ele wò agbenɔnɔ me. Xɔse yi ke nyateƒetɔa woadoe kpɔ le wò xɔse me. Woadoe kpɔ A faith xɔse yi ke nyateƒetɔa that is true will be. Woadoe kpɔ, woado xɔse ma kpɔ. Watch this in the text, my friend. Mina míalé ŋku ɖe kpukpuia ŋu. Our God, Míaƒe Mawua, for the chairman, our God míaƒe Mawua a test. ma ana be dadaƒu neva le dodokpɔ me o. Is tested. Elabe wodo wò xɔse kpɔa, naɖe dzɔna le dzoa me. Can I say that again? Ne wodo wò kpɔa, naɖe adzɔ le dzo la me. Happen in the Naɖe dzɔna. me to my second point. Akplɔ mi ɖe nye afɔɖeɖe velia gbɔ. Xɔse yi ke wodona kpɔa, ɖaseɖiɖi vana. Xɔse yi ke wodo kpɔ koa, ɖaseɖiɖi kplɔnɛ ɖo. Nyateƒe ƒe xɔsea woadoe kpɔ. And faith that is tested. Eye xɔse yi ke wodo kpɔa, ɖaseɖiɖi adze yome. Daniel ƒe agbalẽ ta etɔ̃a, ne mikpɔ ŋutinya ɖa, tiatiawɔ kple metsotso vana eye fia la do dziku eye wodo dzo la dzokpo la zigbɔzi 7 eye míakpɔ be taɖodzinu aɖe le fia dzi. Wodo dzokpo la zigbɔzi 7 Exact measurement. mefia be ɖeko wodui o. Wodui kpɔ zigbɔzi 7a, Maximum intent. efia be la eɖui kplikpa tso kpukpuia me. In the room, we know from scripture. Míenya be Number 7 kpukpui adrelia dzo la as human effort efia be wowɔe wòsẽ nabe ale yi ke amegbetɔwo ate ŋui ko la wowɔe. being fierce does not matter because sometimes Nɔvinyewo, allows the test Mawu ɖea mɔ bena dodokpɔla naɖo eƒe nuwuwua menye afa kple afa o ne de blibo be wòafia be nu yi ke Mawu aɖe fia eme akɔ nyuie na ame sia ame. Bebla ɖeke manɔ me o. text that the men are Ta míekpɔ bena amewo wobla wo hafi tsɔ ƒu dzo ɖe dzota la me eye wogblɔ be wobla woƒe awuwo, awutewuiwo kple awudziwuiwo katã gake everything about the moment was meant to say nu sia nu yi ke wowɔa efia be teƒe ɖeke meli woato asi o. was burned in the Wobla wo gake emetsonua eɖi fia kɔtɛ be ame sia nanya be Mawue wɔe. something else to notice Nane gale kpukpuia me míade ŋku ade dzesi o. Eyi ke fia la ɖe gbe be woatsɔ wo aƒu gbe. Ŋutsu kako sesẽwo sodzawo lé Shadrach, Mesach kple Abednego bla. Menye ŋutsu gbɔdzɔwo o, asrafo sesẽ yiwo xɔ hehe, ŋutsu sesẽwo yiwo ate ŋui, woawoe lé wo bla. Biblia bena, Edzo la ƒe bibia efia ŋutsu yiwo tsɔ Shadrach, Mesach kple Abednego ƒu ɖe dzota la me. Mègana míabu o. Edzo la wu ŋutsu kako sesẽ yawo le egodo, gake xɔsetɔ yiwo le ema, woawo tsi agbe le dzo la me. Edzo yi ke, edzo ma ke fia emetsonu eve. Efia be menye dzoa ƒe sesẽe o, enye Mawu ƒe dzesidede kple ameawo le dzo la me. Xɔlɔ̃nyewo, ne nane gblẽ ame buwoa, ne Mawu li kple wòa, mate ŋu agblẽ wò o. Ne nane atsrɔ̃ amewoa, matsrɔ̃ wò nenye be Mawu li kpakple wò. Nu sia wɔ ŋku na mí, nu yi ke agbɔdzɔ amewoa, ma agbɔdzɔ mí nenye Mawu li kple mí o. Ɖe metsɔ ŋutsu etɔ̃ ƒu gbe ɖe dzota la me, eye fia ya míewɔ, gake mekpɔ ame ene le dzo la me. Fia ɖaseɖiɖi ya le le gota na amewo katã, dutoƒo, Shadrach, Mesach kple Abednego. Nu yiwo le me tom, enu yi fia Nebukadnezar nɔ kpɔkpɔm, nu yi ke Shadrach, Mesach kple Abednego wonɔ zɔzɔm le dzo la me, fia Nebukadnezar nɔ kpɔm eye wògblɔ bena, Ebe ame enelia le abe Mawu ƒe vi. Ebe ame enelia le abe Hebri vi etɔ̃awo. Womegblɔ bena Mawu le teƒe ma o. Womeɖe Mawu fia o. Womeɖe eme be Mawu li kpakple wò le dzoa me o. Edzoae ɖe Mawu ƒe amegbɔnɔnɔ fia. Ɣeaɖewoɣia, Mawu anye wò ɖaseɖiɖi, menye nu yi ke nègblɔ o, be agbe amewo kpɔ ne wò agbe ƒe sesẽ ƒe ɣeyiɣiwo me. Wokpɔ bena ele be edze be kuxia nagba wò. Wokpɔ ŋusẽ, ekpɔ be agbakpekpe la li. Wokpɔ ŋusẽ kpɔ be, o, ɖee ganetsi tre mahã. Leke nète ŋu gaka ɖe Mawu dzi? Leke nègatsi tre na Mawu? Eye xɔlɔ̃nyewo ŋuɖoɖoa nye bena, Ame enelia gale dzo la me. Ŋutsu enelia li kple wò le dzo la me. Ame enelia li kple wò le dzo ya me. Eye eƒe ŋkɔ nye Yesu Kristo. Yesu li kpakple wò le wò kuxiwo me. Ame enelia le wò dzo la me. Ye nye fiawo dzi fia, aƒetɔwo dzi aƒetɔ. Eyae nye ame enelia le wò dzo me. Eƒe ŋkɔe nye Yesu Kristo. Enye seƒoƒo le balie me. Enye ŋdikekelivi la. Eƒe ŋkɔa enye Yesu Kristo. Xɔlɔ̃nyewo. Ne ètsi tre na Mawua, Mawu atsi tre na akple wò hã, atsi tre na wò eye wòatsi tre kple wò. Ne ètsi tre na Mawua, Mawu atsi tre kple wò le dzo la me, aɖe ɖokui afia le wò dzo me, aɖe ɖokui fia le wò xɔse me yi ke wole dodom kpɔ. Mawu aɖe ɖokui fia nenye be èwɔ ɖoɖo be yeatsi tre nɛ be amewo akpɔ wò be èzɔ to wò dzo me. Amewo nokpɔ wò kakaɖedzi le wò dzo me. Amewo nokpɔ be nètsi tre le dzo la me. Nokpɔ be mège dze anyi o, mètra ɖa o. Nokpɔ be mèna ta o. Na be woakpɔ be mèna ta o. Elabena ame yawo ke akpɔe, akpɔe tsitotsito, akpɔ wò dzo la, eye woakpɔ bena menye wò ɖekae o. Woakpɔe bena ame enelia le dzo la me kple wò. Woakpɔ Mawu ŋutɔŋutɔ le wò dzo la me, eye wò ɖaseɖiɖia menye be nèdo le dodokpɔ la me o, enye be woakpɔ be Mawu ŋutɔ nɔ kple wò le dodokpɔ la me. Xɔse yi ke nye nyateƒetɔa, woadoe kpɔ. Mise ya gɔme ɖe. Xɔse yi ke nye nyateƒetɔa, woadoe kpɔ ato dodokpɔ me. Xɔse yi ke wodo kpɔa, ɖaseɖiɖia anɔ si. Xɔlɔ̃nyewo, nɔvinyewo, nu yi ke miekpɔ Mawu le dzo la me. Elabe xɔse yi ke ɖaseɖiɖi li nɛa, ayi dzi akaka ɖe Mawu dzi. Xɔse yi ke ɖaseɖiɖi lia, ayi dzi anɔ kakam ɖe Mawu dzi ta mina míakpɔ etsɔme ɖa. Shadrach, Mesach kple Abednego wodo go tso dzo la me gake womeganɔna abe ale yi ke wonɔ o. Daniel ƒe agbalẽ tatɔ kpukpui 36. Ebe dzo la mekpɔ ŋusẽ ɖe woƒe ŋutilã dzi o eye woƒe taɖa mefia o, ʋeʋẽ mele ŋu o, woƒe awuwo mefia o. Xɔlɔ̃nyewo, menye ɖeɖekpɔkpɔ koe o, enye Mawu ƒe ametakpɔkpɔ. Mawu ŋutɔ ƒe ametakpɔkpɔ kple ameɖeɖe. Elabe nu yi ke adzɔ nenye be ele dzo mea, edzo aɖe eƒe dzesi ɖe afia. Edzoa aɖe eƒe nuɖe afia, ade abi ŋuwò, afia wò, awɔ naɖe edzo ƒe adzudzɔ ƒeƒeƒe. Gake kpukpuia le gbɔgblɔm bena wodo go eye woƒe awuwoa mefia o, eye dzo ƒe ʋeʋẽ aɖeke alo dzudzɔ ƒe ʋeʋẽ mele wo ŋu o. Ne Mawu kplɔ wo to wò dzo ma, makplɔ wò do goe ko, akplɔ wò fia kple ɖaseɖiɖi, eye afia be nagbugbɔ akpɔ Mawu nyuie anya be yeƒe xɔse li ke. Hafi dzo la neva, wogblɔ bena Mawu ate ŋui. Hafi dzo la, wogblɔ be Mawu aɖe mí. Hafi ne wode wo dzokpo la mea, wogblɔ be ne Mawu megaɖe mí o hã, gake le dzoa vɔ megbea, Womegblɔ xɔse o. Wokɔ xɔse kple xɔsemetoto ƒe nuteƒekpɔkpɔ ɖe asi. Le dzoa vɔ megbea, womegblɔ nu yi ke wose o. Woɖi ɖase tso nu yi wokpɔ ŋu. Gake le dzoa vɔ megbea, womegblɔ be Mawu ate ŋui o. Wonya bena Mawu nye nyateƒetola. Xɔlɔ̃nyewo. Vovototo le xɔse le Mawu ƒe nu yi ke wòate ŋu awɔ la me kple nu nànya nu yi ke Mawu wɔ xoxo. Magagblɔe ke, vovototo le nàxɔe se be Mawu ate ŋu awɔ nane kple nu si Mawu wɔ xoxo la. Medzi magblɔe na wò be Mawu le mía fiam bena ɖaseɖiɖi yi ke fiana le nu yi ke vana to dodokpɔ mea, enye xɔse ƒe tsitsi ɖe edzi. Elabe ne èto dzo ɖe eme kple Mawua, ne yi ke nèkpɔ be ekpɔ ye ta, eye to me be enɔ kpakple yea, àka ɖe edzi, wò kakaɖedzi atrɔna, wò xɔse gadea to, wò xɔse lia ke, wò xɔse lia ke toa ke. Ŋɖeke magaʋã wò bɔbɔe o, elabe ɖaseɖiɖi le asiwò be Mawua Enye kpeɖeŋutɔ, menye kpeɖeŋutɔ le kuxi ɖe sia ɖe, menye kpeɖeŋutɔ le kuxiawo me. Menye nyasrɔ̃gblɔ koe o, ɖaseɖiɖi le asiwò me. Menye susu me nya koe o, ɖaseɖiɖi le asiwò. Menye ame aɖe ƒe ŋutinya o, wò ŋutɔŋutɔ ƒe metonue. Eye ɖaseɖiɖi yawoa atu wò xɔse ɖe edzi be nàyi dzi anɔ kakam ɖe Mawu dzi nenye be màte ŋu akpɔe o gɔ̃ hã. Mèle esem be ame aɖe ƒe Mawu o, wò ŋutɔ wò Mawu na ɖokuiwò ekpɔ eƒe nuteƒewɔwɔ. Eya ta wò xɔsea menye nu yi ke dzɔ o, menye nu yi ke adzɔ o. Wò xɔse to ka ɖe mi kple Mawu ƒe kadodo me. Ta ne dodokpɔ bubu agava yi ke ava, ma avɔ̃ o. Àdze egɔme kple nu yi ke me nèto le wò susu me. Àɖo ŋku edzi be ewɔe, edo gom le dzo la me. Kpɔ. Ekpɔ tanye le dzo la me. Kpɔ. Ezɔ kplem le dzo la me. Kpɔ. Eye ne ewɔe kpɔa, agawɔe ake. Àka ɖe edzi kaba. Àka ɖe edzi wòade to. Ayi dzi anɔ kakam ɖe edzi. Ayi dzi anɔ kakam ɖe edzi elabe dodokpɔ velia hã anya be akpɔ etɔ. Aka ɖe edzi le teteɖeanyi ka agava le dzo yi ke aganɔ ŋgɔ na wò aka ɖe Mawu dzi. Àte ŋu agblɔe kɔtɛe abe Dawid ene be, Togbɔ be mezɔ to bali doblukɔ tsritsri me hã, Nye ma avɔ dzɔgbevɔ̃e aɖeke o, elabena èli kpakplem. Thy rod and thy staff. Ewoe nye nye atikplɔ kple nye kplɔ. Ekpɔ tanye eyi ke mele zɔzɔm. Mazɔ to balido blukɔ tsiɖitsiɖi me. I will Nye mavɔ dzɔgbevɔ̃e aɖeke o, for I know elabe Yehowa li kpakplem. your faith Wò xɔse aɖo ŋku edzi. Wò xɔse anɔ Mawu dzi. Wò xɔse anɔ ɖe dzi abe hadzigbeyawo. has Nye xɔse ekpɔ gbɔɖeme ƒe. a faith Nye xɔse ekpɔ gbɔɖeme ƒe. not in a man-made Menye amewo ƒe ɖoɖo me o. ever living one. Gake Mawu yi ke nye Mawu gbagbe la dzie meka ɖe. No other evidence. Nyemegahiã na ɖeɖefia bu aɖeke o. Need no other plea. Nyemegahiã na kukuɖeɖe aɖeke o. Enyo nam. Enough. Esɔgbɔ nam. It is enough Esɔgbɔ nam be Yesu Kristo eku and rose again. eye wòtsi tre nam. Nu ka mi gblɔ? You trusted him then. Míeka ɖe edzi eye atɔ gaka ɖe edzi be ekplɔm tome tsã agakplɔm tome ake. Etsi tre kpakplem kpɔ eye agatsi tre kplem le dzo yi ke gbɔna me. Eye ne etsi tre ɖe Mawua, Mawu atsi tre kpakple wò. Ndiye kubufuruma pa Deus, e Deus na furuma ku bo. My friends, Xɔlɔ̃nyewo, faith xɔse that is true yi ke nye nyateƒetɔa will be tested. woadoe kpɔ. Faith Xɔse that is tested. nyateƒetɔ yi ke wodo kpɔa Testimony. ɖaseɖiɖi anɔ si. And faith Exɔse yi ke ɖaseɖiɖi le sia ayi dzi anɔ kakam ɖe Mawu dzi. Faith Xɔse true. yi ke nyateƒetɔa woadoe kpɔ. Faith that is tested. Xɔse yi ke wodo kpɔa ɖaseɖiɖi anɔ si. That has a testimony. Xɔse yi ke ɖaseɖiɖi le sia ayi dzi anɔ Mawu subɔm ɖaa kafu Mawu ali ke le Mawu me. The question before us today. Babia le gaƒo ya me nye bena You stand for God? ɖe natsi tre na Mawu be Mawu natsi tre kpakple woa? Because Daniel chapter Elabe Daniel ƒe agbalẽ ta etɔ̃a menye Hebruvi etɔ̃ ɖeɖe nɔ Babylon ko alo xɔsetɔwo le Lagos. Enye xɔsetɔwo le Lagos. Enye xɔse tso amewo katã le anyigba ameyibɔnyigba dzi le xexea katã me. Menye blema nya ɖeke le Daniel ƒe agbalẽ ta tɔ me o. Enye mí katã tɔ egbea. the pressure to compromise. Ʋiʋlia be na ada ƒu eli. The pressure to conform. Ʋiʋlia be na awɔ ɖe nu ya amewo di la dzi eli. Ʋiʋlia be na de ta agu eli. Gake se Mawu ƒe gbe egbea. Mawue nye woƒe beɖoƒe. And strength. Enye wo ŋusẽ. Present help. Enye kpeɖeŋutɔ le ɣeyiɣi sesẽwo me. Later help. Menye kpeɖeŋu yi ke ava le megbe o. Me kpeɖeŋu yi ke ali kpeɖeŋutɔ yi ke li kple fifi la. Aʋawɔnu aɖeke, No weapon. aʋawɔnu aɖeke, No weapon. aʋawɔnu aɖeke meli yi ke woawɔ da ɖi yi ke ate ŋu aɖu dzi o. But it shall not prevail. Mate ŋu woaʋli kpe o gake mate ŋu anɔ te o. Woate ŋu ado dzokpo la gake mate ŋu aɖu dzi o elabe Mawue agblɔ nya mamlɛtɔ. Here's how the apostle declares it. Ale apostoloawo gblɔe ya. We are troubled Míege ɖe kuxi on me every side. le mɔwo katã dzi Yet gake ma ate ɖe mía dzi o. Míetsaka but not in despair. gake metɔtɔ o. We're persecuted, Woti mía yome but we're not forsaken. gake Mawu megblẽ mí ɖi o. Down, Wokɔ mí ƒu anyi destroyed, gake womatɔ atsrɔ̃ mí o. pressed, but not Wote mí ɖe anyi gake womagbã mí o. Woƒo mí gake womatsrɔ̃ mí o. surrounded, but Woƒo xlã mí gake womegblẽ mí ɖi o. Elabena Mawu eli kpakple mí, eli kple eƒe amewo. And then Paul lifts our eyes even to the heavenly realm. Eye Paul wu mo ɖe dzi gblɔ bena I reckon. elabe mede dzesi, Word, for I reckon mede dzesi the sufferings of this present be fukpekpe yiwo li na mí le ŋkeke yawo me to be womede blibo yi ke mía asɔ kple ŋutikɔkɔe yi ke Mawu aɖe fia o. Eye abe mede dzesi kɔtɛe that these momentary be fukpekpe yiwo me míele mede blibo yi ke míasɔ kple ŋutikɔkɔe gã yi ke Mawu aɖe fia other words le mɔ bubu nua. Nu yi ke me tom nele le dzoa mea cannot compare mesɔ kpakple nu yi ke Mawu akplɔ va le wò tsɔme o. If that's not enough, Mesɔ gbɔ o. Hear some further confidence. Mina míase dzideƒo nya ya. I know Menya in whom I believe. ame yi ke dzi meka ɖo. I know Menya in whom I believe. ame yi ke dzi meka ɖo ame nye. Persuaded Eye mexɔe de me that he's able be ate ŋu to keep that which I've committed akpɔ ame yiwo katã metsɔ de si nye ŋutia mekɔ de si ɖe ŋkeke ma dzi. Paul menɔ susu bum o, exɔe se. Open, Menɔ mɔ kpɔm o. convinced. Paul was not wondering Paul menɔ susu me tsam o. Eka ɖe dzi blibo. In whom I believe. Eka ɖe Mawu yi ke dzi wòxɔ se. Persuaded Eye exɔe de me bena he's able ate ŋui to keep that which I've akpɔ ye ta nu yiwo katã yetsɔ de sia va se ɖe esime ŋkeke mamlɛ ma aɖo. A mighty fortress, my friends. Míaƒe Mawua enye agakpe sesẽ. My friends. Enye agakpe sesẽ. Mighty fortress, my friends. Enye agakpe sesẽ. Míaƒe Mawua enye ŋusẽtɔ gã yi ke mate ŋu ada ƒo míaƒe kpeɖeŋuti All the mortal ills le prevail. Do you cast fuwɔame yiwo katã le ma tide of the flood, but amid the flood? le tɔtsotsiwo me From the trouble, but in the middle le of the trouble. kuxiwo me Because God, my friend, elabe Mawua watch you stand. makpɔ be wò natsi tre ko atsi tre kpakple wò. God is saying to you, Mawu le gbɔgblɔm na wò bena when you pass ne eto ma the waters, to tsiawo ma I will be with you. yeanɔ kpakple wò. God is saying to you, when you pass through the river, Ne to tɔsisiwo ma not overflow. woma ami o ale wò. Walk through the fire, Ne to dzo ma will not be burned. edzoa mafia wò. The flames Edzo ƒe aɖewo mada abi ŋuti o. Ne tsi tre na ma matsi tre kple wò. O for a faith míaƒe xɔse. That will not shrink. Xɔse yi ke ma Oh, aɖiɖi o. for a faith Míaƒe xɔse that will not shrink. yi ke ma Oh, aɖiɖi o. for a faith that will Xɔse yi not ke shrink. ma aɖiɖi o. By every Nu sia nu amiami kple ŋusẽ ɖe sia ɖe kple dzo ɖe sia ɖe gake xɔse yi ke nu matsi o. Exɔse yi ke ma ʋuʋu o le nyagbɔgblɔwo kple bubuawo katã xɔse yi ke ma alilivili o. Xɔse yi ke ali ke xɔse that in the hour of yi ke le konyifafa vevesesewo me ma atre ɖe naneke dzi o. Xɔse that shines more yi ke aklẽ eme akɔ nenye be ahomuwo tso xɔse yi ke that when in danger ne wòge ɖe akuxiwo ma knows no fear, and when in darkness mavɔ̃ o eye viviti ma mada ƒu o. Xɔse that is tested. Oh, yi ke wodo kpɔ xɔse yi ke testimony. ɖaseɖiɖi le si xɔse yi ke ayi dzi aka ɖe Mawu dzi xɔse Stand up yi ke atsitre na Mawu eye wòakpɔ Mawu tsitre nɛ xɔse that endures the fire. Yi ke ado dzi le dzobibi la me xɔse.